bet amañ da c'hober pat amañ eo. Hag ar re-se zo vont da ober fourmaj, da ober pate koulioù-kezeg gantañ. Pate, met n'eo ket boued saourus ar c'houlioù-kezeg? Eo, pa vez lakaet gwelloc'h ganto. Ognon, chalotez, kignen, pirisil, pour, ha drailhet, ha malet munut, ha lakaet da buchut, un tamm talimoan, pioka ha bezhin du. Bezhin, met ma ket mat a-benn. Da benn dit eo n'eo ket mat? Berlato, ar bezhin eo ar gwellañ boued a zo er vro. Boued a gentañ kentañ klas hag a ra ouzhpenn-se ervat spontus d'ar baotred. Ya, ha peseurt vat 'ta? Ben, lakaat ar c'hleier da vrallañ a-drozioù ha soul-pik atav ar vazhoulenn ganto, noz ha deiz. Soul-pik ar vazhoulenn? O ma, lavar din muioc'h 'ta. Met petra eo ar brennig, an ormel, ar bezhin hag ar c'houlioù-kezeg? Viagra ar mor. Bah, eh, me garfe kaout un tañva eus da goulioù-kezeg, Jakez. Hop, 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 hop. Eh, er penn pod ez out. Hag eh, ken pod all ha penn an traoñ em eus aon. En ur hanter a zo emaon o koll va amzer amañ o klask deskiñ dit ar bu hag ar ba. Allez, ke aze da azezañ ha laosk ac'hanon en an Doue da besketa. D'abord emañ erv ar mor war-laez ha vezo ket leun ar baner. Eh, ah! Ah, senta, Jakez, petra zo peg en va reer? Ah, senta! Ea da azezañ war un tamm kaoc'h labour. Pe un tamm kaoc'h ki. Ah, mais senta! Mantrus eo bremañ nag a chas a vez laosket da c'haloupat en aotrou ha da gac'hat war ar treaj gwenn. Mais en em dromplañ a rez n'eo ket na kaoc'h ki, na kaoc'h kicher, na kaoc'h saout kennebeut. Hey, c'hwezh-tad, hein? Ah! Gwir eo n'eo ket kaoc'h saout kennebeut. Na kaoc'h loened, c'hwezh, c'hwezh. Mais c'hwezh ar mazout an a dit. Hein? N'eo ket c'hwezh ar mazout, ar mazout alato an aotrou prefed a zo bet o sellet diwar an nij, pa 'z ec'h ar-nij diwar an uhel, hag en deus lavaret forzh penaos, ha goude ma vije er berad o tont er-maez ha ma vije ket silet gant ar mor, ar re-se a vezo sunet bremañ gant bagoù ispisial a zo graet evit pompañ ar mazout. Pompañ, pompañ, pompañ ar mazout. Ya, ya, pompañ, ya. Pompañ petra? Koulz e vije dezho mont da glask goro un tarv, ya. Selloù ganin. Te zo er penn pout. Ha me n'on ket deuet amañ d'ober politikerezh. Ha te, ma peus c'hoant da gaout ur banne gwin ganin, met d'abord peus ket bet sikour ac'hanon da bakañ anezho ivez. Ya, ma, eh, diskouez din penaos ober neuze. Ma, mont a rez gant ar bal-forn. Ya. En un andred e-lec'h ma'z eus lec'hid. Ya. Lec'hid a zo treaz giz ma vije fank. Ma Ya, ya. Ha pa welez an dour o strinkañ ouzh an traezh. Ya, neuze e lakan Va lakaat da sellet. Hop voilà! Ne vin ket paket div wech. Mont a rez hag fourrañ ar bal-daol. E levit treiñ ha pakañ peg e-barzh ar gouelienn kezeg ha taoler anezhi er banner e-touez ar re all. Ma, Jakez, pegen barrek out. E c'hwistad peus paket dija? Ah ya? Ah mais sell 'ta, homañ, homañ zo ul liv drol ganti, hein? Hein, sell 'ta? Oula. Liv petra? Eh, un tammig teñval eo. Eh, gwall deñval eo. Du, du eo, du pod zoken. Eh, bon, an dra zo erwenn en orin Kouilhoù-kezeg o tont da broioù tomm. Ya, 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 ya. Ah, ah, ha nag a fleaz da ganti. An hini a zant c'hwezh d'ar re rev e kouezh. Doc'h da rev, ganet da rev te eus eus c'hwezh. Ya, ya, sur. Eh, Pell a-walc'h emañ va reer deus va fri. Nemet e vije aet da fri en da reer. Allez, Laosk ar pal-se, ampoezonet eo ar c'houloù-kezeg. Laosk ar Eh! Taol reer hag en torr-penn! Ouzhpenn, klev ganin. Ma vije er banne o tont er-maez, ma vije ket silet, ma vije ket sunet, forzh penaos ne deio ket amañ. An avel zo en e biz hag ar mazout a vezo kaset 'trezek ar c'hreisteiz da Yeun Noirmoutier hag ar Vendée da di Villiers, aotrou. Ya. Hag forzh penaos lavaret eo bet gant paotred an amzer, paotred ar meteo hag ar re a lavar ar wirionez atav, a c'hwezhez. A c'hell bezañ, a c'hell bezañ gwir. Mat, allez, krog e-barzh ar bal da zitour ac'hanon. A-raok ma taio ar maour war-laez. Ha kea da bakañ aon ez eus en andred e-lec'h ma'z eus maread. Mont a ran pelloc'h neuze. Ha me 'gemero ar bal. Mais, Jakez, Peoc'h, allez, kea 'ta. Eh, memes tra, evitañ, hein. Ha kas ar banner ganin. Oh, pebezh orezon hir, pebezh dever. Atav o klevet, o kemer en abeg. Ha n'eo ket sot ar pezh a lavar. Me zo bet ivez er c'homers e-pad va buhez. D'ar poent-se e oa kalz a Vretoned oc'h ober ar vicher, bremañ bet dic'hastet gant paotred Pariz. Ha piv zo oc'h ober al labour bremañ? Ha, ha, amatourien italian, Lanfredi, gant ar pavilhon Malta, Panama, hag ar martoloded India hag ar Turked paeet Gant Mondianed ar Shell an Total Fina, ya, gisti tout. Sed, amañ 'z eus unan. Bitou, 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 bitou. Oh! Oh! Stolter. Gwir eo, hein? Er c'hwezh a zo ganti. N'eo ket c'hwezh ar staot. Oh, pa vezo fritet da lakaat kerc'h beleien Allez. Ah, hennezh adarre. Jakez, pountus eo. Petra zo spontus eo kroget a gouloù kezeg en da vistroad, pe stotet en da lagad fall. Mais gwashañ a mat eo. Sell. Petra? Met, allez, emañ aet Gwilhou bihan da aozañ krampouezh en aod bremañ. Ya, met homañ zo ur grampouezhenn du, un du paotr, hag anavezet eo gant mazout eo bet fritet n'eo ket gant amann eo. Mazout, gav dit? Gwall bounner eo ar grampouezhenn ganit avat. Teo, homañ 'vezo stomogus da lonkañ, kredabl. Ha mer a vanne gwin eo ranket da gaout e kaso d'an traoñ. Ya, kredabl, ya. Met mazout Amerika eo a zo kaoz. E mazout petra? Eo. Petra? Eh ben Jakez, te ne rez ket kalz a villoù gant ar mazout. Koulskoude e vezo louzet tout an aochoù, e vezo lazhet tout ar pesked, e vezo rivinet tout ar besketaerien, hein, hag an douristed. An douristed o dezho kement mont da ruilh e-touez ar mazout divreoc'h aze e rouzin. Alato, un den, un den digalon out, un den fallakr zoken, te ne rez ket forzh gant an natur na gant al labour. Peoc'h pelloc'h, ero ar mor, n'eo ket leun ar baner c'hoazh. Allez, ma peus c'hoant setu ac'hanon taol da grampouezhenn aze. Ya, ya. Met glapez! Oh! An glapez touez ar truilhoù. Allez, ha kea pelloc'h. Ya, ya, Allez, mont a ran, allez, kea kea tabat. Ma c'hellfen kaout c'hoazh, ya, er banerad. Hein? Ben, ar re-mañ zo Teo avat, re an Amoco a oa tanaouoc'h. Da loa vihan o doa ranket destum anezho. Ar re-mañ ya a vezo aes da bakañ gant ar bal pe gant ar palikez pe gant ar bal-daol. Ya, ba, n'eo ket sot ar pezh a lavar Gwilhou, bagoù brein bremañ, vezont ket kempennet hag hag eus un terriñ d'an kentañ. Stokadenn hag a neuze martoloded ha ne ouzont ket o micher o kas anezho paeet gant un dournad fa hag un taol-botez toull o c'her ma vez ket kontant. Ya, setu amañ 'z eus unan all. Ya. Pitou, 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 pitou. Ya da Ur stotadenn a vioù. Ur stotadenn all. Houmañ zo unan daou doull, kredet. Petra adarre? Met, atav, petra zo ganit aze? El labous, Jakez. Er morvaout pe er vran? N'eo ket ar vran nag ur big. Met alato n'out ket deuet amañ da labouseta, da goulioù kezeka eo! Met du eo va labous, Jakez. Du gant ar mazout. Mazout petra? Met bev eo atav. Bev eo atav, gav dit? Allez, klaskomp saveteiñ anezhañ. Allez, va labous. Allez. Allez, chom 'ta. Allez, chom, chom reizh 'ta. Allez. O reizh a-walc'h eo. Oh, Jakez, ah, me soñj. Marv eo. Marv eo, Jakez. Ya, re skuizh e oa. Ah, skuizh marv. Oh, mat. Eh, Jakez, sell 'ta, un da baner. Eh, marv an hini zu ivez. Zu, marv? Ya, marv gant ar mazout. Mazout eo, marv. Gant un taol-gwad kentañ. Hag ar mor, Jakez! Ar mor, ar mor zo sevel war-laez. Sell 'ta! Ha mont da sutal evit ar warne-gwin. Jakez, ar mor zo du! Mor zo du? Ya! Allez, deomp da buan da gaout ar maer, allez! Koulskoude an aotrou prefed. Arabat chom a Koulskoude paotred ar meteo. Deus da buan! Koulskoude ar sedr hag ar bagoù da bomper ar mazout. Bear, Bear da brini. Oh, va c'houilioù kezeg. Ar re-mañ Yann a zrebin. Ar re ziwezhañ matrehe, rak prestik e rankimp tremen gant patatez dizalc'h ha krampouezh makaroni. Hag ar re-mañ a zo mat evit ar gwazed ivez, Katellig. Hey, tudoù, prenit 'ta diganeomp gouilioù kezeg ha c'hwi, merc'hed, d'ober ur fritadenn d'ho kwazed da zegas dezho startijenn hag un tammig c'hwiti. Allez, allez, bezañ da c'houlioù kezeg, bezañ da c'houlioù kezeg, mat, biskoazh kemend-all.